M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni ku programu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu lathu mu nyengo ino ya Lent, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis kapena titi chiyambi. Mutu wa 12 ndime ya 1 mpaka 4a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Liz Kayenda kuchokera ku Holy Ghost ndi Rand Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Timoteyo. Mutu 1 ndime ya 8b mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Regina St. Bondress kuchokera ku Holy Ghost ndi Rand Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera muthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Mutu 17 ndime ya 1 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Amosinyo Patrick Tawale kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Tsiku lina Chauta adauza Abrahamu kuti, choka ku dziko kwako kuno, usiye abale ako ndi banja la bambo wako, ndipo upite ku dziko limene nditi ndikusonyeze. Ndidzakusandutsa kholo la mtundu waukulu, ndipo ndidzakudalitsa ndi kukusandutsa wotchuka, kotero kuti udzakhala ngati dalitso kwa anthu ena. Ndidzadalitsa onse okudalitsa iwe, koma ndidzatemberera aliyense wokutemberera. Mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzapeza madalitso kudzera mwa iwe. Abrahamu anali wa zaka 75 pamene ankachoka ku Harani monga Chauta adamulamulira, ndipo Loti adapita naye limodzi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankata achiwiri a Paulo Woyera kwa Timoteyo. Okondeka, usachite manyazi tsono kuchitira umboni Ambuye athu. Usachitenso manyazi chifukwa cha ine amene ndili ndende chifukwa cha iye, koma umve nawo zowawa chifukwa cha uthenga wabwino ndi chithandizo cha mphamvu za Mulungu. Iye adatipulumutsa ndipo adatiyitana kuti tikhale anthu ake. Sadachita zimenezi chifukwa choti ife tidachita zabwino ayi, koma chifukwa mwini wakeyo adazikonzeratu motero, ndipo chifukwa mwa Khristu Yesu adatikomera mtima nthawi isanayambe. Koma tsopano Mulungu watululira zimenezi kudzera m'kuonekera kwa mpulumutsi wathu Khristu Yesu. Khristu adathetsa mphamvu za imfa, ndipo mwa uthenga wabwino adaonetsera poyera moyo umene sungafe konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yesu adatenga Petro ndi Yakobe ndi Yohane m'bale wa Yakobeyo nakwera nawo phiri lalitali nakhala nawo paokha, ndipo maonekedwe yake adasinthika pamaso pawo. Nkhope yake idawala ngati dzuwa, ndipo zovala zake zidayera kuti mbee. Pamenepo ophunzira aja adaona Mose ndi Eliya ali kulankhula naye.
Petro adauza Yesu kuti, Ambuye, ndi bwino kuti ife tili nawo pano. Ngati mufuna ndidzamanga misasa 3 pano, umodzi wanu, wina wa Mose, winanso wa Eliya. Ali kulankhula choncho, kudadza mtambo wowala ndi kuwaphimba. Mu mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimkonda ndipo ndimakondwera naye kwambiri. Mumumvere. Pamene ophunzira aja adamva zimenezi, adachita mantha kwambiri nagwa chafufumimba. Apo Yesu adadzawakhudza ndi kunena kuti, dzukani, musachite mantha. Tsono ataweramuka adangoona kuti palibe munthu winanso koma Yesu yekha. Pamene anali kutsika phiri lija, Yesu adawalamula kuti, zimene mwaonazi musakauze wina aliyense mpaka Mwana wa Munthu atauka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero nkhani yayikulu mu Uthenga Wabwino ndi yakusandulika kwa Ambuye Yesu pa phiri paja. Kusandulika kumeneku kukusonyeza kuti ife ngati ophunzira ake amene tikuyenda m'mapazi ake, nafenso tingathenso kusandulika. Monga tanena kale, monga dzina lathu loti ndife a Khristu limanenera, ife timakhala a Khristu ena. Ndipo kusandulika kumeneku si maonekedwe okha, komanso nzochita zathu. Monga timamva kuti Mulungu atalenga zonse adadzalenga munthu, ndipo munthu adamulenga mchifaniziro chake. Tikamakamba zoti munthu adalengedwa mchifaniziro chake, si maonekedwe okha chabe ayi, koma mkhalidwe ake, njira zake, zonsezo zimenera kuonetsa kuti munthu uyu ndi wolengedwa chatsopano, ndipo munthu ameneyu wasandulikanso monga mmene Ambuye Yesu adasandulikira pa phiri paja. Monga Ambuye Yesu adasandulika pa phiri paja, ifenso timayenera kuti tiyesetse ndipo tikumemezedwa kuti nafenso tisandulike m'moyo mwathu. Koma monga inu ndine tidziwa bwino lomwe kuti Mulungu saumiriza zake, amafuna kuti ifeyo mwaufulu wathu ndithu tithe kupanga chisankho chake choti tikonze makhalidwe athu a tsiku ndi tsiku, ndipo tikatero timtsatire Ambuye Yesu. Tonsefe tikusowa kusandulika. Monga tidziwa bwino lomwe, nthawi zina timayiwala chikhristu chathu. Nthawi zina timayiwala kuti ndife anthu olengedwa m'dzina ndiponso mchifaniziro cha Mulungu. Tizitha kuyesetsa, pa Chingerezi amakamba za making a deliberate decision, kuti timtsatire Ambuye Yesu, tikhale ngati iwowo. Tiziona monga mmene Mulungu aonera, ndipo tizimva zimene Mulungu afuna kuti ifeyo timve. Osati zimene tifuna timve ife, koma zimene Mulungu afuna kuti timve. Ndipo tizilandira moyo ndi kuyenda moyo wathu monga afunira Mulungu. Tiyeni tikwere ku phiri la chauta kumene Iye adasandukira kuti nafenso tisandukeko. Ndipo tikatero tikuona kuti kuyitanidwa kwathu kuti tikhale ana a Mulungu, kuyitanidwa kwathu ngati a Khristu kudzapherezera. Koma monga tanena kale, Mulungu saumiriza zake, afuna kuti ifeyo mwaufulu wathu ndithu tipange chisankho kuti tatsatire Ambuye Yesu. Ifeyo tikachita chigawo chathu, Mulungu adzachitanso chigawo chathu. Suja amanena kuti mzako akati konzu nawonso uti konzu. Tikatero ndiro chikhristu chathu chidzakhala chenicheni, ndipo chikhristu chathu chidzakhala cholozeka, ndipo kusandulika kumene kwa pa dziko lapansi pano kudzapherezera komalizira kwa dziko lapansi, pamene tonsefe tikasandulike kwathunthu ndi kwamuyaya, monga tanena kale, osati maonekedwe okha, komanso moyo wathu, nzochita zathu za tsiku ndi tsiku. Amen.